Aji la khobor koi dibo poila ase, report hisab te koa ase, Dimapur laga gari rasta tu le, etu nishina hi bishi bia hua nimite, residents khan, business kura khan bishi dukh pai ase na koise, aru bishi manu frustration, kuntu khusa uthi thake, khushi napai, etu nishina ase ena koi ase. Dimapur tu le Nagaland laga commercial hub eneka mani jai. Hoile bi etu laga bawajud bi bishi gari rasta khan tu bia ase na koise. Potholes khan, kuntu goks goks lage, etu nishina rasta bishi bia ase na koise. Aru etu wajah tu le alag alag bishi wajah hobole pare ase, hoile bi duita main wajah ase ena koise. Ekta tu le responsibilities tu le bishi bhag kuri kena ase. Dusra fund crunch ase koa ase. Poisa fund kamti hua nimite koa ase. To etu gari rasta khan maintain kuribole laga responsibilities tu le tinta government laga entities majute divide kurina ase koi. The National Highways Division under the Union Ministry of Road Transport and Highways, aro the State Public Works Department, PWD kuntu koi, aro Urban Development Department. Etu khan tinta majute kunba para National Highway sai, kunba para town bhitor te la sai, kunba para dusra rasta sai, eneka bhag kuri na thakia etu khan laga bi wajah ase ena koa ase, aro ekta tu le fund shortage hua nimite ena koi ase. Kuntu North Eastern Hill University laga students khan para hunger strike kuri ase. Etu tu le ja kali para loi kena, ja kali Sunday para 13th day hoise ena koa ase. 13 days etu hunger strike kurina ahi ase students khan para. Kuntu eku nakhai na protest kure, etu nishina kura koa ase. To bishi students khan bemar khan hua bi report hoi na ahi ase. Aro 13 days hoi ase, etu la bawajud bi students khan para tu le tahan para ki demand kuri ase, etu la opor te khara ase koa ase, piche nakure eneka koi ase. Tahan para demand kura tu le koa nishina, tahan laga Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla aro charta top officials khan, including Registrar Omkar Singh aro Deputy Registrar Amit Gupta koina, etu khan ke naam phelai dibi ena koa ase. Tahan para tu le top leaders khan incompetent ase koi, matlab fit nai tahan top te thakibole, aro illegal bishi appointed kurina ase koa ase officials khan. Etu khan naam phelabi koa ase. Hoile bi particularly kuntu etia moi koise, etu khan panch jun ke tu le immediately tahan naam naphelai dile hunger strike kura, protest kura tu narukhibo ena koa ase. Aro etu nishina jhamela time te VC tu le 29th November tak leave loina jai kena ase ena koi ase. Etia tu influential Mawlai Town Dorbar koina ekta traditional societal body ase koa ase, NEHU campus bhitor te ase koa ase etu tu. To etu khan para student khan logote log paise na koa ase. Aro etu khan para etia tu le VC tu le campus te tai chuti khotam kurina aha time te aro campus te khusibole nadibo ena koa ase. MTD laga jurisdiction bhitor te ase koi, campus tu le Meghalaya Shillong te ase. To etia tu etu VC tu le tai leave jaise aro ahile campus te khusibole nadibo eneka koi ase. Tahan para tu le koa ase, etu manu VC nimite students khan bishi diktar pai ase, aro students khan laga health iman bia hua la bawajud bi students khan tu rukhibole naam hi naloi, tahan last tak khara kuribo koa ase. Etu nimite, tai nimite students khan iman effect hobole nadibo, bia hobole nadibo, aro VC ke tu le aro campus te ahibole nadibo eneka koi ase. NEHU Students Union laga GS para koise koa ase, MTD khan para tahan logote ki appeal kurise, etu la hisab te tahan kam kuribole koshish kuribo ena koise koa ase. Hunger strike tu le tahan call off kuribo, hunger strike tu khotam kuribo, aro dusra tarika para protest kuribole tahan rasta ulabole koshish kuribo eneka koise koa ase. Students khan para tu le koa ase, etu tahan laga top officials khan incompetent thakia nimite, fit nathakia nimite, aro illegal appointments khan hua nimite, NEHU laga ranking tu le National Institutional Ranking Framework te bishi nami jaise koa ase. 21 spot para namishe ena koa ase, 101 te ase ena koa ase. Aro since etu VC para university ke charge lua piche te 2021 para important academic development eku hua nai koa ase. Ulta ranking hi bishi giri giri jai ase ena koa ase. Etu nimite tahan university laga future nimite, students khan laga future nimite, students khan laga bhalai nimite protest kuri ase. Students khan laga takat tu etu nishina thakibo lage. Nijor la right ke democratically etu nishina protest kuribole bishi dorkar ase. Koa nishina Manipur te bi ja ek hafta majo te aro fresh jhamela ulai na bishi dangor jhamela jai ase. Assam Rifles khan para ja kali porson Saturday te bi, etia tu Manipur la tu olop deri khobor, ek din dui din deri khobor ahibo, kile koa nishina bishi jaga te internet khan bon ase. To ja kali porson Saturday te bi armed group khan para farmers khan Bishnupur district bitor te kheti kam kura khan ke attack kuribole koshish kura ke rukhabole parise koa ase. Kopal bhal, kun bi mura nai hoile jagam banai koa ase. Assam Rifles khan time te ja nai koile etu din te bi manu muribole jagam pabole thakina ase koa ase. Kheti kam kura khan tu hoile ajikali harvest kuri ase, dhan loi ase. To etu dhan lua ke rukhabole koshish aru dhan nalui dibole maksad ase ena koa ase. Etu khan la maksad tu etu nimite attack kuri kena ase ena koa ase. Aru Assam Rifles khan para koa ase, security forces khan para tu hoile ja kali Sunday para loina kuntu ja 2-3 din te Manipur laga Imphal Valley te bishi protest kuri kena jhamela jai ase. Bishi MLAs khan laga ghor khan bi cholai dina, Chief Minister laga ghor te tak bi khusibole koshish kura, etu nishina kuri ase. Etu situation tu olop had tak control te anibole parise eneka koi ase. Aru etu nishina public khan para bishi protest kuri ase, khushi na hoina awaz uthai ase, MLAs khan la ghor khan tak bi attack kura time te NPP, National People's Party khan para tu hoile BJP led government logote para tahan withdraw kuri ase ena koa ase. Matlab tahan mili kena government bana tu hoile tahan para etia tu hoile tahan laga support etu N Biren Singh laga government logote thakia te para withdraw kuri loi ase koa ase. Etu tu hoile tahan para state government para Manipur te jhamela jai ke etu ke control kuribole para nai. Control kuribole laga kotha nohoi na, aru notun renew hoise, jhamela tu fresh olaise. Etu nimite etu government laga failure ase, etu para tahan tu hoile support nakure. Etia tu N Biren Singh laga government ke aru tahan withdraw kuri ase ena koa ase. Khobor hisab te janibo pari ase, NPP laga MLA khan tu hoile satta ase eneka koi ase. Aru bitor laga khobor hisab te etu bi janibole pari ase, BJP laga MLAs khan bi 19 nishina resign kuribole koshish te ase aru bitor te para planning kuri ase eneka koi ase. Etu tu hoile koa nishina kuntu ja ek hafta age te Jiribam te larai kurise, larai kura piche te choi jun manu haraise, tinjun maiki, tinjun bacha. Etu khan ke tu hoile Meitei group khan para tu koa tu hoile militants khan para uthai lui jaise koa ase. To etu militants khan para uthai lui ja tu hoile tahan choi jun bi murina thakia laga paise. To etu nimite public khan bishi khusa uthi jai na etia tu hoile protest kura shuru kurise. Etu khan choi jun laga dead body tu hoile koa nishina, kunba tu pani te murina eneka thakia etu khan kishim kishim paise. To etu nimite etu piche te public khan tu bishi khusa uthi na protest kuri ase. To etu 19 MLAs khan kun khan resign kuribole kuri ase koi, etu majo te ekta Th Robindro, Th Radheshyam, Paonam Brojen, etu khan para mili kena 19 BJP MLAs khan bi resign kuribole, naam phelabole tayar te ase ena koa ase. Phelabole ase na naki hobole ase, sabole laga kotha ase. Etu nishina hi iman manu resign kurina jai na, aru alag alag alliance khan para withdraw kurina jaise koile Manipur laga government tu hoile giribole janibole pari ase. Etu nishina hi jaise koile. Aru ja kali Sunday te Union Home Minister Amit Shah para Manipur laga situation opor te high level meeting bi luise koa ase. Hoile bi ki kotha koise, etu tu janibo pare nai. Aru kuntu olop din age te bishi MLA khan la ghor te attack kuri dise, protest kura khan para jui bi jolai dise, aru Manipur la Chief Minister N Biren Singh la ghor te bi khusibole koshish kurise. Etu la connection te 23 manu ke arrest kurise ena koa ase. Aru report hisab te koa ase, Saudi Arabia para etu sal 2024 te sobse bishi foreigners khan ke execute kurina ase koi. Ki ki galat kura la kuntu phasi kurina morai de, death sentence dia, etu nishina Saudi Arabia khan para kuri dia tu hoile 100 para opor foreigners khan ke, 101 foreigners khan ke execute kuri dina ase koa ase. Ekta tu hoile drugs smuggle kura, drugs business kura, etu nishina manu ke bi phasi kuri dina ase koi. Saudi Arabia khan te tu hoile kiba kibi galat hoise koile tahan etu nishina phasi kuri dia. To khali tahan manu hi nahoi na, foreigners khan hoile bi eneka tahan la country te galat kura tu hoile phasi kuri di kena ase eneka koi ase. Delhi laga hawa laga halat tu koa nishina poila para bishi bia ase. Dunia te sobse bishi bia hawa city majo te Delhi bi ase. Moi apni ke etu la report bi koi dina ahi ase. Air pollution kuntu koi, hawa letera hua. To etu moikhan saas loa time te hawa tu loi, etu para alag alag bemar lage. Ena time te aro halat tu bishi bia hua nimite aji Monday para loi kena gari dangor khan bi khali essential laga, etia public khan para istimal kura la jis bokia laga hi nahole khusibole nadie eneka koa ase, nadibo eneka koa ase. Aro construction laga activities khan, etu khan bi highways khan para mili na, etu khan bi kam tu hoile rukhai di ase koa ase. Schools khan bi khali class 10 aro 12 para alawa dusra sob tu hoile online para hi lobo eneka koi ase. Delhi laga hawa laga halat tu etu nishina ase. Poila para bishi bia ase aro bia bia hi hoina jala khobor hunibole pari ase. Aji laga khobor iman tak thakishe. Moi apni ke etu la pisate log kuribo.